Saat anak batuk, Anda mungkin segera mencari obat batuk untuk meredakannya. Terlebih, terdapat beragam merek obat batuk anak di pasaran. Kami telah menyusun cara memilih obat batuk anak. Di dalamnya, Anda akan menemukan berbagai informasi, mulai dari waktu terbaik pemberian obat hingga kandungan yang dibutuhkan sesuai penyebab batuk anak. Agar tak salah pilih, mari simak informasi lengkapnya di sini. Berikut obat batuk terbaik untuk anak. Ketchosan Kids Herbal Cough Syrup merupakan obat batuk anak yang bisa dikonsumsi ibu hamil dan menyusui. Dengan formula herbal, obat ini memberikan kelegaan tanpa tambahan bahan kimia berbahaya. Harga sekitar Rp30.000. Prospan Syrup adalah obat batuk tanpa gula, alkohol, dan pewarna yang dirancang khusus untuk kesehatan si kecil. Dengan rasa lezat, memikat anak-anak untuk minum tanpa perlawanan. Kandungan alami dan bebas bahan berbahaya membuatnya aman dikonsumsi anak-anak yang sensitif. Harga sekitar Rp100.000. Bisolfon Kids. Selain ideal bagi penderita diabetes, produk ini dapat dijadikan obat batuk anak 2 tahun ke atas. Diperkaya dengan rasa stroberi, anak-anak akan merasa lebih enak saat menelannya. Aktivitas anak pun tak lagi terganggu oleh batuk berdahak. Harga sekitar Rp50.000. Laserin Madu mengandung racikan herbal yang membantu meredakan batuk, masuk angin, muntah, dan sakit perut pada anak. Tambahan madu membuat rasanya lebih enak dikonsumsi oleh anak-anak. Harga sekitar Rp20.000. OB Herbal Junior. OB Herbal Junior adalah pilihan terbaik untuk meredakan batuk anak sambil memperkuat daya tahan tubuh. Dengan formula herbal yang lembut dan aman, produk ini dirancang khusus untuk anak-anak yang memerlukan perlindungan ekstra. Harga sekitar Rp15.000. Herbacov Syrup merupakan solusi efektif untuk meredakan batuk anak yang disertai sakit tenggorokan. Dengan formula yang lembut, sirup ini mudah dicerna anak-anak dan memberikan kelegaan tanpa efek samping yang merugikan. Harga sekitar Rp15.000. Thermorex Plus Syrup merupakan solusi efektif untuk meredakan gejala flu dan batuk dengan cepat. Kombinasi formula yang unik memberikan kelegaan dari batuk dan mampu meredakan rasa nyeri yang timbul. Dengan kandungan bahan aktif yang teruji secara klinis, sirup ini bisa membantu melawan infeksi saluran pernapasan. Harga sekitar Rp15.000. Bodrexin Flu dan Batuk Pe adalah solusi efektif untuk mengatasi batuk berdahak dan hidung tersumbat secara cepat. Dengan formula khusus yang mengandung bahan aktif terpercaya, produk ini membantu mengencerkan dahak. Harga sekitar Rp15.000. OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu. Obat batuk untuk anak biasanya tersedia dalam satu pilihan rasa saja. Jika Anda mencari obat batuk dengan beragam pilihan rasa, produk ini adalah solusinya. Produk ini hadir dengan pilihan rasa jeruk, stroberi, apel, dan madu. Harga sekitar Rp20.000. Peipa Coa Series obat batuk cat ibu dan anak. Obat batuk ini diperkaya dengan kandungan bahan-bahan herbal. Selain batuk dan sakit tenggorokan, obat ini berfungsi sebagai penurun demam. Hebatnya lagi, khasiat lainnya ialah mampu menjaga kesehatan paru-paru. Harga sekitar Rp25.000.
Jangan lupa like, komen dan subscribe.